Нэһилиэнньэҕэ олохтоох бородууксуйаны удамыр сыанаҕа, онтон оҕуруотчуттарга бородууксуйаны батаралларыгар барыстаах суол. Итинник сүрүн соругу ылынан Саха сирин хортуоппуйу уонна оҕуруот аһын үүннэрээччилэрин холбоһуга оҕуруот аһын сертификатын атыыга таһаарда. Ол курдук бу сертификатынан дьон-сэргэ оҕуруот аһын ырыынак сыанатынааҕар лаппа чэпчэкитик атыылаһар кыахтаах. Сиһилии бу туһунан Екатерина Аммосова репортаһа. От ыйын куйааһа сатыылаан бааһынай ырыынагын эрээттэригэр оҕуруот аһа балай эмэ тардыллыбыт эрээри, бэйэ илиитэ бүөбэйдээн үүннэрбитэ абына-табына көстөр. Ахсаана аҕыйаҕын кэриэтэ, сыаната эмиэ ойбото. Хортуоппуйу киилэтин 70 солкуобайтан намтаппаттар. Онтон теплицаттан субу аҕалбыт оҕурсуларын мөһөөхтөн тахсаҕа диэн быспыттар. Бас быстар сыана да буоллар, бэйэ киэнэ амтанныын астыгынан дьон хайыай харчытын ууран биэрэр. Оттон син атылаһаахтыыллар, наһаа ыарахан да буоллар иһин ылаллар, түһэрсэллэр, хайыыллар. Аха, помидору холобура мөһөх бүөһүнтэн мөһөх үрбэҕэ даже тиийэ түһэрэбит. Күннэтэ халлааҥҥа харбаһар сыананы үүнүүр-тэһиинниир ньыма дьиҥэр сатаатахха табыллар кыахтаах. Биир холобур оҕуруот аһын сертификата. Туһааннаах туоһу сурук нэһилиэнньэ удамыр сыанаҕа бэйэ аһын-үөлүн хааччынарыгар табыгастаах. Иккис курдук олохтоох табаары оҥорооччу үүнүүтүн хамаҕатык батарарыгар эмиэ көмөлөөх. Маннык сертификатынан быйыл 300 тоннаҕа тиийэ бэйэ бородууксуйата этэргэ дылы бааһынаттан тута остуолга ууруллуохтаах. Ким хайдах үптээҕинэн, хаччылааҕынан биһиги итиннэ сөп түбэһиэ диэммит оҥордубут. Ити туох пилотный проект быһыытынан, онтон салгыы үлэлээн бардаҕына дьон итэҕэйэн чахчы бэйэбит оҕуруоппут аһын бэйэбит сиэхпит диэн былааннаан атылаһар булахтана биһи алгыы үлэлиэхпит диэн Хортуопуй, хаппыыста, сүбүөкүлэ, моркуоп, сибиэһэйдии холбуу киирэр оҕуруот аһын сертификата икки араастаах. Онуоха бастакы көрүҥэр 142 киилэ оҕуруот аһа угуллан 3400 мөһөөх буолар. Онтон иккис сертификат 76 киилэ сибиэһэй оҕуруот аһын ылары мэктиэлиир. Итиннэ хайатыгар даҕаны ортотунан таһаардахха, оҕуруот аһа киилэтэ 24-26 солкуобайга тэҥнэһэр. Билиҥҥи туругунан сүүсчэкэ сертификат атыыга барда. Ол иһигэр социальнай тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон ыйыталаһаллар. Ылыам этэ күһүн холобур мин кэнсиэрбэлээччибин. Оны кэнсиэрбэлэрбэр оҕуруот аһа наада бөҕө буоллаҕа дии. Аны холобур массыыналаах буоллаҕына ылыам этэ. Нэһилиэнньэҕэ итиэннэ оҕуруотчуттарга икки өттүттэн табыгастаах саҥа ньыманы бүгүҥҥэ Хаҥалас, Нам, Дьокуускай хаһаайыстыбалара иилэ хабан ылан дуогабары түһэрсибиттэр. Даҕатан эттэххэ, маныаха хабааннаах оҕуруот аһын сертификатынан Ульяновскай уонна Нижегородскай уобаластарыгар тутталлар. Онтон Уһук Илин региоҥҥа бу билиҥҥитэ саҥа хардыы. Екатерина Осова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.